bicí hañsá hañsá aiccé. Cúk ibálla bóliyoré, duk fadde híanolla bóliyoré, bicí kessú kurá giyé, dua gorá giyé, Allaye. Internally, ki nam de? Añárar Wakaruddinor ARU DG, Allah rahmat, Allah rahmat gorók ibáre, ibár guná hátaré maf gorók, dua dilottú nuailé mukottú gorá foré. Toi añárar Wakaruddinor bái goi ehón dase ARU mazé roiyé diya, ki part, Brana part or balla ibá. Bout zone no siniyore DG en hoór. Ken hoór? No siniyore. Ibáye no sine de. Zibáye DG en hoiye, ibáye no sine de, DG en hoiye de. Ibá DG no. Ehón DG nai. 1 bosór olla diyé de, ya 2 bosór ói giyé, 3 bosór ói zargói, te ibá ar DG roil ne. 1 bosór olla diyé, zeto din olla diyé, eto din, din furai giyé, gosai no de, dóile ibár thaim furai giyé, muddot giyé. Ekkán ciz uggúa biskut banaiyé. Kompani uggúa biskut banaiyé, 1 bosóror muddot diyé. 1 bosóror bútore no hoó de óile, besa no za, hái no felo de óile, híbare thaim fur giyé de, étalla no háileyo muddot giyé. Háile to furai giyé de giyé, no háileyo muddot giyé. Thaim furai giyé. Ekting goríbolla 1 bosórolla dil, toi íbaye ar edduror mazé tái giyói. Ítarattú honó hazar no zar, ibár dóri honó ham no ór, edduror rai diyé. Toi eçé honó uggúaye leikké dé, ibá ki nam hoó zani, Dog DG bóle. Ei zani bógoi, hín hoó no foré, dhoóñr maincór dui ella ti izzot zaibo né bái. Toi maincé ítara dót kemot giyé wa, maincé táijje dé ki, ín to honótte no aiyé ré. Honó kessú dito ailó ni, héndilla ekkán táijje, manúic ókkol eriya. Kiyá, Wakaruddin táite ebbar thos maijjil, kemot mari. Wakaruddin ebbar thos maijjil, hoda añí thos mari kemot mari saidde no ne en hoi. En hoi. Te ya, ibá de asé zaiyóre sar. Maincé táijje dé ruzar mazé ítara aiccé, Yurop Amerikar thiañ dóñr, kiccú koumoré dibo falla, endilla tendilla kiccú maincé táijje. Hále ki ítara, zará hoór eriya, ítara de fothú maitto giyé dé hoór. Kiyá fothú furan dinor muddot gilé goi, noiya gorí hodún mari ana foré. Kiyá furanno saite, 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 saite maincótte ar ín furan ói giyói dé, onekke dibar, regiribar, raibar zaga nai. Te noiya gorí hodún mari ana foré. Hotá ín hoddin sak solo kéndiri. Te maincé acá goijjíl de yián, tará nize háito no far. Tuáñrare honti dibo, yián ógo, tuáñrattú honó ekkán tolofi ciz, de asé ki nam hoó, yián tuáñrattú sai cúti gorón accíl, tolofi yián. Toi tuáñra saiyó no de diri, nai diri, ítara dó ar zonot giyar uore soler. Tuáñrare honti der moinnar uore goinna. Tóile zulumor gora bori giyói en hoidde, ítarare de Bangalor sorkare dakiyóre gonta, der gonta, 2 gonta foijjonto interview goijje. Interview goijje de, interview óilde zulumor gora. Hone keén keén gorí internally, internally hone statement bair goijje de, hone gora baiye de. Toi tui internally statement bair goijjós de, kiyólla goijjós de? Toi zero point or modde kiyólla hamla goijjós de, keén keén, ín hodún za za fusár goijje eriya, ínlla fusár tusár goijje. Baki filhal, zulum dewa, Allah no cóo, honikiyór no honikiyór dua kobul gorí feliye Allaye. Toi zulumor gora bori uiththé. Héndilla ari, gora bori giyói. Toi ya ulda aiyér. Ulda aiyér, sekot mazé zaiyóre sek tek diyé en hoór. Añára ítarare lodde, interview tinterview lodde no dekí. Hotá hondilla hoóidde ar asé de mozin 400 maijjé buli hoór. Ar kiyé 90 zon maijjé en hoór. Ar kiyé 90 zon maijjé en hoór. Inor honikiyóttu ki nai, guarantee warranty r honokkán kiccú habos nai, photo yó nai, video yó nai, habos nai, kiccú nai. Mukkán. Taró maincé hoiyé de, intu hoiyé de, hono hobor uaye hoiyé de, dóro nai, in uddá rosmi no. In uddá rosmi no. Toi, ui de Rasid Ahmod manúic moijjé maneri, rosmi no.